Belai belai phung kaham. Miya horo thumani thai. Jaga belai net hamya, network hamya. So, omo tei kisa agogwi phai si network mansugo. Phung kaham. So, Shillong ni bwkhak chwng thanglai tong phung laisri sri. 5:30 hai phano jotono kaisa kobokmung teams rokno. Ani juta miya phoro watwi o phataro tonjagwi si thangkha. Watwi o si thangkha. O juta kathokya. Juta kisa kathokya wng tongkha. Norok to bachai khuna 5ta, 5:30. Norok kisa doi bachawi. Jodi ani juta twi phaiya hwnkhe himthok glak ang. Ya muja, muja kaisa socks, socks bo kisa twi philiri socks bai. Obo hwnkhe tei long pant bo si thangkha, aboni bagwi track suit je samani omo kaisa twi phaikha hwnkhe belai khe chanai, miya phuru Sunday ni bagwi mali hinwi sahoro. Ang bagwino sarokbo. Ang bagwi himlai tabuk tongo, hwnkhe tei khoroksa takhuk. O, biyang thanglainai? O, o. Hwnkhe phung aisir se himlai tongmani, chini takhuk dolsa malaikha. Norok Shillong ni phaimani hinwi sao. Biyang thanglainai norok? Para thanglainai ta. O, o, o. Ode. Shillong no chwng bo. Tambo mung sagadi. Rajani Debbarma. Boro parani. Champaknagar Sintra. Phung aisir se himte himte sok phaikha, hwnkhe ani je dol no koboknai kisa dakti phailidi. Chwng to phung ta koita baje? 5:30 bajwi tongkha. Chwng thuma jaga miya o network maya kisa agokma phaikha. Hwnkhe o jaga himman logo logo no chini takhuk somoi malaikha, nangkhe boroni? Chwng bini Rasontai. Rasontai tamo? Hinde Milon. Hingke? Ang khe Champaknagar. Hingke aboni bagwi norok se dati phaidan juta kisi. Himwi mayang tongkha. Juta bo kisi, hingke moja bo kwrwi. Khud bo sijak. Hingke phaidi chini takhuk song bai chwng kisa kok salaigana. Omoni pore. Omo kisa bilko. Mobile kisa nagari. Nok para thangna Tripura thangna. Oh, dia phule ni? Oro na Shillong o. Oh, oh, oh. Na kan chwng phungai sir sir kisa. Bwswk chal kho ma? Chal kho omo to ta alu gudam thangma laya kho. Na chal kho na? Borok ayang nang ni chwng doi phungai sir sir. Agok sir sir ta. Aro je miya ko tongma jai current bo kwrwi. Oh. Ko chwng. Network bo kwrwi, kunu kwrwi. Kai maliya. Da kon kamo da, da, chwng lam rwlai sini kwrwi. Da, da. Nini bumung khe? Ani Milo. Milo. Hingke nini khe? Rusen. Rusen na. Nini bo aro no? Milo mo no? Norok thujak ya na mokol doi. Thujak se twi basa ma hai. Da, da. Da. Hambai do. Hambai. Okay, bye. Prayer khlai do. Okay, so norok nugwi mankha na borok thangkha lama o malaimani Chintaramni. Chintaramni. Hingke borok lama o malai hingke na bathakka. Hingke lama malai. Omo juta khugwi sina sinai dur. Kisa twi mani de bilko. Yathek siwi omo wngwi kha se. Kas kas sokliya. Juta si thangkha. Juta kisi. Omo bagwi iko khali pai no ma himsinai. Au kaliya, kaliya tong. Bini to kukjak. Hingke kili him tongo ekdom kwchang. Miya porok khak bai na khe kwsa. Yang bo khak bai khe. So, naigana chini dol rok. Borok juta rok. doi basa bai ta hino. Baksa to basanai kha khlaio. So kisa naising lai dek. Yathai kisi. So, phungai sir sing khe hibi him tongo. Lama himmani saiphano maya wng thango. Ho, ho. Ya, taising phano nukha na Chintram ni takhuk song. Good morning, Apon. Arpon. Good morning. Taising bro Chintram ni takhuk roi malaikha. Kok bo salaikha teibo lama o malaio. Taising bro bo boni swkang drop bo malaio tei koyek jona bai. Abo khe network ayang kwrwini phunuk maliya. Abo, Mon para rok nang naithok na. Hey, biyang kha. Buini nok se yang. Buini nok se. Actually, phungo hwnkhe chini.